Okey, selamat petang semua. Hari ini kita kembali lagi dengan webinar. Okey, dalam webinar hari ini kita akan cover on mengenai dengan memahami asas pasaran. Okey, memahami asas-asas dalam pasaran. So, saya akan cover on the basic, start from the basic, apa itu forex, and then how market works, macam mana market bergerak, and then basic-basic terminologi dalam forex. And then sebab ini kita akan ada dua siri, minggu ini dengan minggu depan. So hari ini saya akan cover banyak basic. Minggu depan saya akan cover macam mana market bergerak, cycle dalam market dan lain-lain. So untuk minggu ini kita akan cover mengenai basic-basic dalam forex. So memahami asas pasaran bahagian 1. So anda bersama saya sebelum kita start seperti biasa. Ini adalah disclaimer, ada penafian yang anda perlu faham. Sekejap ya. Uh, saya bukakan skrin. Okey. So ini adalah memahami asas pasaran. Okey. Selamat datang semua ke seminar pada malam ini. Bahagian 1, memahami asas pasaran. So untuk memahami asas pasaran, kita perlu tahu basic-basic dalam forex. So kita akan tengok next disclaimer sebelum start. Anda perlu faham berdagang produk berleverage seperti forex dan CFD mungkin tidak sesuai untuk semua orang kerana ia mempunyai risiko yang tinggi terhadap kapital anda. Sila pastikan anda memahami sebenarnya risiko yang terlibat, ambil kira objektif pelaburan anda dan tahap pengalaman anda sebelum dagang. Okay, bahan yang digunakan dalam pembentakan dan analisa ini adalah untuk kegunaan pemasaran umum, tidak melibatkan sebarang kajian pelaburan. Dan ia juga tidak boleh dianggap sebagai satu nasihat pelaburan, cadangan pelaburan atau nasihat jual beli suatu instrumen kewangan. Sila ambil maklum bahawa informasi mengenai data yang lalu tidak boleh dianggap sebagai jaminan untuk data akan datang. Pihak kami tidak bertanggungjawab di atas sebarang kerugian atau keuntungan yang diambil daripada pelaburan berasaskan informasi dalam pembentangan ini. Ini yang anda harus fahamlah. So, ini adalah saya adalah Tuku Isak, okay. Market Analyst, merangkap trainer di Hot Forex, HF Education Office Malaysia. Okay. Saya berdagang sejak daripada 2012 dalam bidang forex, sebelum tu saya dalam bidang lain. Juga terlibat dalam import export, dalam education, research and development dan consultation. So just remember, I always say that trust yourself, keep it simple, make it simple, okay? Dalam hari ini apa anda akan faham dagangan forex, forex pair, perspektif dari retail trader. Okay, jom kita tengok kepada first pengenalan kepada forex. Okay, forex sebenarnya didagangkan di seluruh dunia. Okay, dan sentiasa bergerak 24/5. Maksudnya daripada Isnin pagi sehingga ke Sabtu pagi. Sehingga ke Sabtu pagi, ia didagangkan non-stop, tak ada break kecuali cuti umum seperti Christmas, Tahun Baru. Okay, selain dari itu dia sentiasa bergerak, kena faham situ. And then market-market utama adalah terletak di North America, US, di Eropah dan juga di Asia. Di South Africa, Afrika dan Middle East tidak begitu memberi impak kepada pasaran forex. Sebab apa? 3 pasaran utama yang kita nampak yang beri impak adalah Asia, Eropah dan North America. Okay. So ini yang memberi impak yang mana pada tahun 2016 mencecah 5 trilion. Okay, sekarang pun masih dalam lingkungan yang sama sebenarnya. Tapi kena faham, yang kita berdagang ni spot forex, dia ada juga forward, swap, currency swap dan option. Banyak yang lain dan juga futures market. So ini yang memberi sumbangan kepada 5 trilion, bukan spot forex saja. Anda harus faham sebab ramai faham ingat 5 trilion ni dalam spot forex, tak. Sebenarnya dia dalam market-market forex yang lain. Okay. So, spot forex didagangkan di seluruh dunia. Dia adalah decentralized market. Okay, over the counter melalui yang counter yang disediakan oleh broker-broker. Dan sebenarnya ia hanyalah bernilai lebih kurang 1.6 trilion sahaja. Daripada 5 trilion tu, 1.6 trilion sahaja untuk spot forex. Lain dari itu dalam pasaran forex yang lain. Tetapi ia juga memberi impact kepada spot forex. Itu kena faham. Okay. Siapakah player-player dalam forex market?
Okay, bukan dalam spot forex, dalam forex market secara generalnya. Bank-bank komersial, bank negara, central bank juga terlibat dalam forex market. Corporate, syarikat corporate, big corporation, seperti company-company besar dunia seperti Apple, apa semua, dia terlibat dalam dagangan forex. Cuma, ramai ingat company-company ni trade dalam forex. Tidak, sebenarnya mereka terlibat dalam transaksi forex yang secara tidak langsungnya memberi impak kepada pasaran forex. Okey, transaksi itu secara tidak langsung memberi impak kepada pasaran forex. Sebab kena faham satu benda tau. Forex ini volatile. So, selalunya syarikat-syarikat ni akan membuat perjanjian based on satu value yang dipersetujui oleh kedua-dua pihak, antara pembeli dan penjual, ataupun macam syarikat Apple dengan pembekal-pembekal dia di China. So, mereka apabila bertransaksi, mereka bukan menggunakan rate market harian, tak. Mereka juga menggunakan agree rate, forward rate yang dipersetujui, okey, pada harga tertentu, dolar kepada China Yuan contohnya, ataupun dolar kepada company US dengan company Japan, dolar kepada yen, nilai-nilai tertentu yang dipersetujui. So, they involve indirectly di dalam dagangan forex. And then hedge fund seperti yang kita tahu, memang terlibat dalam forex dan juga retail market. Okay. Kelebihan dalam dagangan forex ni berbanding dengan, kita selalu bandingkan dengan pasaran saham. Actually, kelebihan dia 24 jam sehari, 5 hari seminggu. Pasaran saham ada timing dia, macam New York, pukul 9 pagi sampai 5 petang. Di Malaysia pun, bursa saham Kuala Lumpur 9 pagi sampai 5 petang. Dan ia bergantung pada supply and demand. Yang mana dengan nama lain jual dan beli mata wang. Okey, faktor-faktor yang menggerakkan pasaran forex adalah, apa faktor yang tu? One is makroekonomi. Makroekonomi is GDP, situasi ekonomi suatu negara, gross domestic product, ataupun keluaran dalam negara kasar yang kita panggil. So, ini memberi impak kepada forex. Ekonomi bagus, mata wang akan jadi bagus, jadi strong. Kalau ekonomi lemah, mata wang akan jadi lemah. Disebabkan apa? Disebabkan oleh polisi mata wang. Okey. Apabila ekonomi lemah, yang mengawal mata wang ni sebenarnya adalah central bank. Apabila ekonomi lemah, secara tidak langsung mereka terpaksa menurunkan kadar faedah. Okay, bila menurunkan kadar faedah, secara automatiknya mata wang itu akan jadi lemah. Secara teori, okay, kena faham. Okay, faktor ekonomi makro is kadar faedah suatu negara. GDP dan inflasi akan mempengaruhi faedah. Kena faham satu ini. Okay, GDP and inflation, controlling the interest rate. Okay, in English kita panggil interest rate. And then the political situation in any country. So sekarang ni political issue yang kita tengok is UK, the Brexit issue. Brexit issue directly give the impact to the GBP very big since 2016, lepas Brexit punya pungutan suara pada bulan 6 2016 sehingga hari ini. The Brexit issue, the political Brexit issue still give impact to the GBP. And the speculation. Speculator, as we know, example of speculator, market speculator, who also able to move the market. But the speculator usually a very big speculator lah, just like George Soros yang kita tahulah. Okay. Warren Buffett, what he does, market tengok. And then ia akan memberi impact kepada pasaran forex dan juga data-data ekonomi. Okey, yang mana anda boleh dapatkan di website Hot Forex di bahagian market update, di situ di bahagian economic calendar, di situ akan dapat daily punya ekonomi data. Okey, macam hari ini, malam ini kita akan ada Kanada punya interest rate decisions. Okey. So, masa dagangan utama kebiasaannya, okey, kita ada 3 sesi yang utama, iaitu Tokyo, kita panggil London and New York. Sydney start awal sikit, tapi Sydney don't give very much impact as compared to Tokyo market. But the biggest market adalah London. Okay. So, kebiasaannya pasaran dibuka, dia ada 2 waktu biasa dengan daylight saving. Sekarang ni kita dalam daylight saving. So, dia dilewatkan sejam. London dibuka 4 petang.
Tokyo still 8 pagi sebab Tokyo tak terlibat dengan daylight saving. Hanyalah bahagian Eropah dan Amerika saja. Sydney masih lagi 6 pagi. New York 10 malam. Tapi kalau waktu biasa antara Mac dan Oktober, London dibuka 3 petang. New York dibuka pada 9 malam. Just that different. Right now, market is open at 6 o'clock in the morning. Usually, market is open at 5 o'clock in the morning of the Monday. Okay, there are few main currency in the world. And we know US dollar, British pound, euro, Swiss franc, Japanese yen, Australian dollar, New Zealand dollar, and Canada dollar. This is the major 368 major 8 currency. Dia ada lagi Norway punya NOK. Okay, Norway punya NOK. Lagi Denmark krono. Itu antara yang utama jugalah. So, and then we always trade in a pair. Okay, and then they have a nickname. Nickname ni kena faham sebab apa? Sebab ini yang selalu digunakan. Aussie, Loonie, USD CAD, Loonie. Swizzy, Euro USD, Euro Cable, iaitu GBP, Yen, Japanese Yen, Kiwi, New Zealand Dollar. So, dia ada code currency dan base currency. Okay. Tapi yang kita banyak tengok adalah kepada forex major ataupun forex cross, iaitu US dollar dengan non-US dollar punya pair. Contohnya AUD JPY, itu adalah forex cross. Okay. And then dalam pasaran forex, retail market akan sentiasa ada spread, iaitu antara ask, buy dengan bid, sell. Okay. Apabila kita sell, harga sell kita akan di sini, tapi dia akan pergi ke bid, ke ask. So, base dengan quote, sell dengan buy, short dengan long. Short adalah sell, long adalah tu. And then we have a volume. Okay, one lot. This is one lot. And then kita ada market execution ataupun pending order. Okay, that is the basic that many trader terlepas, yang terbaru, selalunya mereka tak faham. Volume, lot size. So lot size will make different based on you punya money. Okay, ini typical lah. Typical Euro USD, ini based on the account ECL. Ini example satu lagi yang perlu tahu adalah pips. Kita dalam forex selalu menggunakan istilah pips. Pip adalah second last. Last is point. 10 point equal to 1 pip. Selalu kita akan cakap price bergerak sebanyak 200 pip, 100 pip. Kita jarang cakap 2000 point, 1000 point. Jarang. Usually kita guna pip. So pip value ni, every like this one 432, kalau dia naik ke 532, maksudnya 10 pip. Okay. Okay, ini contoh non not a major pair, Euro JPY. Okay, 41. Sebab JPY lain sikit, 132.41. Ini adalah pip, ini adalah point. So 41 become to 81, it increase 40 pip. Pip is the most important term dalam forex yang you kena tahu. Okay. And then remember one thing. Dalam forex, dalam MT4 kita tidak menggunakan contract size. Kita menggunakan lot. Sebenarnya dalam pasaran forex sebenar, minimum contract size adalah 100,000 contract. Tapi we convert to the lot. Dalam MT4 kita guna volume is one lot. Satu pip gerak $10. Kalau contoh 100 pip gerak, risk dia ataupun reward dia adalah $1,000. Sebab apa? 100 darab 10. Kalau 0.5 lot is a $5. 0.1 is $1 per pip. Kalau 100 pip, you will get $100. 0.1 is 0.01 is 10 cent per pip. Kalau dia guna 100 pips, you will get $10.
So many don't know how to work on the lot size. Okay, itu yang you kena tahu, the basics. Okay, this is example what you need to know about leverage and margin. Okay, dalam forex dia ada leverage. Dia leverage diberikan contoh 1,500, maksudnya contract size ni 1,400 lah ini. Okay, contract size ni adalah 400 kali ganda lebih rendah. Okay, bila 400 kali ganda lebih rendah, maksudnya apabila kita menggunakan leverage yang besar, contoh 100, okay, kos kita untuk buy satu lot Euro USD hanyalah 1,298 margin. Okay, nak beli, nak trade, kena ada sufficient margin. Kalau margin tak cukup, kita tak boleh trade. Okay, so this is the cost. Kalau leverage satu-satu, you want to buy one lot, you need to have in your account minimum 130,000. Okay, 130,000. So what you doing? Put in the money, your money will never loss. Leverage ni dia menurunkan cost. Okay, margin yang diperlukan 324. Tapi kalau you buy satu lot, pergerakan dia still 1 pip per lot. Kalau you deposit 1,000, dia bergerak 100 pip, your account will, you punya account akan reach the maximum. So selalunya dia akan auto close. Okay, jangan ingat leverage memerlukan wang yang kecil. Ya, betul. Tapi kena ingat, leverage margin bergantung kepada lot size. Ini satu lot. Kita boleh 0.01. 0.01 maksudnya kita perlukan margin 1, 2, 3 dolar saja untuk katakanlah buy Euro USD. Okay, itu adalah leverage dan margin. And many people don't know about margin because I don't know why, but this is important because you need to know berapa cost yang diperlukan untuk you buy satu positions. Typically 1,400 or 1,500, so there are costs yang you need to do untuk buy satu lot. 0.1 lot is $32. 0.01 is $3. That's why kalau tanya saya, $100 am I affordable to trade forex? Yes. But with $100, can I make a lot of money? I can say it depends. Terpulang. Ada yang daripada $100 boleh buat untung beribu-ribu dolar. Tapi ada yang $100 boleh loss berkali-kali. Okay, ini kena faham. Okay, ini kena faham dan ini yang kita kena tahu. Leverage dan margin adalah sesuatu yang sangat penting tetapi ramai tak gunakannya. Okay. Dalam Hot Forex, kita sediakan servis untuk kita calculate margin. Pergi ke website Hot Forex, pergi buka tool, trading calculator. So, you akan dapat position size calculator. Sini dia akan bagi info account currency forex AUD USD katakanlah kan. Okey, leverage berapa kita guna sekarang? 1,500. Contoh kita nak trade based on 5 lot. Calculate. So we need to have minimum $684 dalam account. Okay, you need to have minimum $684 dalam account untuk trade 5 lot of Euro AUD USD. But remember, that is the cost to buy. But kena faham satu benda, the price move still based on the pip value yang ini. $10 per pip. Maksudnya, kalau kita beli 5 lot, maksudnya cost per pip is $50. Dia naik $50,
Okay. Cost per pip $50. Kalau dia naik 3 pip, maksudnya kita buy, naik 3 pip, kita dah untung $150. Okay. Tapi kena ingat, itu kalau follow. If we buy 5 lot, it's going up. Kalau buy 5 lot, it's going down. Every 1 pip, you lost about $50. You have 1,000, your price drop 30 pip based on the 5 lot, 20 plus pip, you will lose your money. Sebab itu, trading produk forex ni ada leverage. Tapi don't worry, leverage tu you tak kena bayar balik. It is a facility yang disediakan oleh broker. So dia, ini kena faham. Many don't know about the cost per pip, volume, and then the leverage, and then the margin. Okay. Every trader, what do we need? Okay, what we need as a trader is this: basic fundamental analysis, a good technical analysis, a very good risk management, and must be very good trading psychology. Okay, number 3 and number 4 ni accounted to 80% of your possible success rate. Okay, 3 and 4. It count about 80% of your possibility of success. Lagi 20% actually on the technical or fundamental analysis saja. Kenapa? If you have very good risk management, you know what is the limit of your risk, and you know how to handle it. Psychology, always remember, psychology sesuatu yang sangat penting. Sebab apa? Only trade when you are in good condition. If you're not in the good condition, you tak sihat ke, you stress ke, avoid it. Okay, avoid. Seriously, avoid. Or it will become a risk to you. Okay? It will become a risk to you. Okay. And how we doing the analysis? Okay. How we doing the analysis? The basic that I will share next week's. Okay. Satu is the fundamental analysis. It's all about the monetary policy. And maybe we can say a sentiment. Okay, market sentiment. So monetary policy ni dengan market sentiment, what it provide you? It provide you the direction of the currency. Bila you tahu direction of currency, so you know where it going. It will going up or going down. You need to buy or you need to sell. Okay, and then come the technical analysis. The charting, chart analysis. Okay, technical analysis more on the chart analysis. Is all about price. Okay, it's all about price. So you will have the support, resistance, supply and demand, and everything. Okay, so you know the direction. You make analysis. So using the technical analysis, you will get the entry point and exit point, or we call it SL or TP, take stop loss or take profit. Where is our entry point? Where is our risk? Where is our profit?
So when you know technical analysis, you know what is the market doing, you know the opportunity, and gunakan sentiment or fundamental info. You don't have to be expert, at least you need to know basic fundamental analysis and sentiment analysis. Macam sekarang isu Trump dengan China, US-China trade war and the agreement, all that will give impact. Okay, so using technical analysis, get the chart and look where is the best place for me to enter, where is the best place for me to exit, either loss or profit. Okay, and you must remember, ini is all about supply and demand. Okay, if let's say we take an example, a lot of demand selalunya currency going up. If a lot of the supply, currency will okay. If a lot of supply, currency will be cheap, going down. Cheap or going down. So it's important for us to know, okay, to know what is the market analysis, technical analysis, all that thing. So jom kita cuba tengok kepada chart. Okay, apa itu supply and demand? And then this chart is example Euro USD H1. We can see the price is going up. Because why? There are demand. Okay, so here a lot of demand, maksudnya a lot of demand on the euro. It caused the euro USD naik. Okay, demand for euro, but for US is supply. Okay, so euro USD, kalau ini naik maksudnya demand on the euro, sebab itu dia naik. Price always move dengan supply and demand. Remember, a lot of supply, usually what will happen? Price go down. Okay, clear? Itu basic. Supply and demand basically, bawah ini adalah supply, atas adalah demand. Dia actually supply and demand ni just a basic telling you what is going on in the market and what will happen in the market. Okay, supply and demand. If the supply is good, it will going down. Overload supply.
So, dalam forex ni, you need to know where to buy and where to sell. How to buy and how to sell. Will the buy season over, finish? Selling time finish. So we need to know. The best understanding is, I can say, is support and resistance. Supply and demand, always remember. And then technical analysis, always remember. And then risk management, always remember. Itu yang penting dalam basics. Okay, support and resistance. Ini example of support and resistance. Okay. Support and resistance. This is example of support and resistance. Okay, this is resistance and this is the support. Support resistance is the basic. And then we have a market cycle. That means high, higher, high, low, lower, low, all that thing. Okay, and then candlestick pattern. The basic itu actually is very good for us already. Okay, so next week saya akan ajar macam mana psikologi mempengaruhi analisa teknikal. Okay, remember one thing, price always move. Like this now, it move up because why? A lot of demand on the euro. Dia benda-benda basic itu akan bagi you info, extra info. And then you know how to control the risk, how to control the psychology. It will give you extra confidence for your trade. And then market cycle down, cycle up. So itu yang perlu tahu. The basic term technical analysis. Okay. I think that is the basic. Tapi ramai yang tak faham basic. Itu yang masalah. Macam saya tunjuk tadi, new order, ramai tak tahu ini lot. Dia masuk satu and then boom, account dia burst. Why? He said he don't know. And then another one thing that you can look is pending order. Kita ada buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. That one we put order and then we wait it to be filled or trigger. Okay. And market execution is we entered instantly. And the MT4 system is very interactive where it can help us to see the chart, everything. Originally, the chart is like this. Okay, you zoom in everything. But, like me, saya tak boleh nampak dalam gelap. So, I need a bright punya background. So, saya boleh tukar dekat sini, right click, properties, okay, colors, color scheme, black on white. Okay. And then garis-garis ni membuatkan saya pening. So, saya remove. Okay. Saya remove, saya tekan Ctrl Y, keluar. Ctrl G, off grid. So, this is the blank chart that I see. I can make analysis and then this is my analysis. Example, here is the analysis. The resistance before. So, we are waiting. Kalau dia break ke atas, it will go up. It reverse, it will go down back to here. And then, we're doing a basic analysis, something like this. Okay, ini adalah chart pattern. Next week saya akan cover chart pattern sikit sebanyak. Okay, now dia dalam expanding triangle punya move.
So what I'm doing now is I'm waiting for this area. Okay, it already reached this area. So the next what I'm looking is I want to look ada tak reversal pattern. Kalau ada reversal pattern, I will go for the trade. Macam itu saja how I trade. The basic. Okay, basic of the trading. So my forecast maybe it will go down like this. Maybe, I don't know. Okay, but this is the market basic that we use because this is a resistance area. Okay, and if we go zoom out, we already have triple top here. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 top here. It tried to break, but still unable to break. Itu adalah basic-basic dalam pasaran. So next week I will share, sebab sebelum ni saya pun share ada banyak dah berkenaan dengan analisa teknikal. But macam mana next week kita akan share benda yang simple kita boleh gunakan juga untuk analisa. Okay, macam mana kita nak tahu market cycle, market activity, we know that we can work on our trade. Okay, clear. So what happened is next week I will continue because this week I will show you a simple. Next week kita akan tengok buat satu analisa yang tu, and you can register yourself. Go to webinar, education webinar, and then going down and you see a Malay language. Sini saya based in Malaysia, banyak menggunakan bahasa Malaysia, tetapi at the same time I'm using English language juga campur. So next week we will go to part 2 bahagian 2, and then we go into the market analysis for 2019 and 2020. Okay, if you're interested, you can register yourself and you will get notification through email. Okay, clear. So, and then untuk buat masa sekarang ni, Hot Forex sedang mengadakan peraduan Hot Forex Apps Festive Season. Okay, you download Hot Forex app di dalam App Store tu, sama ada App Store iPhone ataupun Google Play. So you will get the apps and then you will get the info about the festive season punya competition lah. Okay, yang mana ini memberi ganjaran $1,000 tak silap saya untuk 6 orang bertuah kot. Sekejap saya cuba tengok. Jom kita tengok website. Okay, ini festive session, 50 phrase contest. Okay, anda berpeluang 5 orang memenangi $1,000. Hanya perlu tu, keyword akan bagi. Dia akan bagi keyword setiap Selasa dengan Khamis. So daripada situ anda boleh dapat keyword dia, and then trade, penuhkan syarat, you will get the price. Okay, so itu saja untuk minggu ini. Okay, saya tak ada banyak, just a goal simple. You need to know market session, how it works. Okay, market session, how it works, and then how it will affect the market. Next week we will go to the part 2 on the psychology sikit, on the technical analysis sikit, and how to understand the behavior. Okay, so thank you very much for your interest. Kalau ada apa-apa soalan, boleh hantar kepada webinars.my@hotforex.com, ataupun anda boleh hubungi saya di Facebook. Okay, setakat itu saja malam ini. Kita akan jumpa lagi pada minggu depan, hari Rabu, part kedua yang mungkin memang akan panjang sebab hari ini basic dia short saja. Minggu depan lebih panjang, saya akan share berkenaan dengan tips and tricks dalam mengenali asas pasaran. Okay, so itu saja. Sekian, selamat malam semua. Bye bye.